Zing dar 7:57. Good morning. Vawisun hi ka birthday a nia. Birthday hmang dingin Diphu Hmar Venga kan fe ding a nih. Ka puhai kan fe ding a nih. Ka puhai khuo nia. Ka voi hni fena ding ning a tih. Pathien zarin vawisun hi ka birthday. Hello, upa ve tho te. Tawin kan fe ding a ni chu. Mantilla Market-a kan um a, broiler kan lo chawk a nih. Lai hi, sin tho ding a. Lai inthawk hin a la hla rei ning a tih. Ka voi hni fena ding a nia, a chu ka hriet chieng bek ta naw nih. Hello, man ke tem o. Oh, hello, man ke. Karbi-a robber village, robber. Muldam ram maw, an zawr ta. Hmar ram a lo ni ni chu lai hai. Hmar Veng kan la lut naw a, tuhin ka puhai hun zuk fang kan ta, kan fang zo le Hmar Veng hei lut kan ta. A chun birthday bu fakna nei kan ta. Kan nei zo le kan kir nawk ding a nih. Kum hni ding chun a ṭha e. Karbi Anglong hi chu thlai ṭhatna hmuna inthang a ni tih. Halai khan hung Titanic post ta. Pi taluo. A nal taluo. Ani khu. Hai ti sa ro ni naw khomin. Hi ve, a bagan neitu nu. Vawisun chu ṭawng nuom naw ni. Hmar Venga hung ding le hung naw ding a lan ngaituo zing a nih. Tuhin kan fe nawk pei ta. Khuo tieng kan pan ding an ta. Khuo khu camera lakna se. Khe chu kop bel a tam te. Karbi Anglong hi luma chu thlai a ṭha ni hi te. Hmar Veng khuo pakhat char um, Hmar khuo. Amiruokchu mihriem ei hlawm a. Ram hai hin del hne naw hle ni. Karbi hai kuoma dam an zawr nawk pei a. Pam hle ni. Zuk inlang thei po po saw. Rubber bil vawng a nia. Karbi hai rubber bil, rubber bil. An thaw nasa hle ni. Hi hmun khi, guys, hmun khi la hmu ngai naw hai ta ding. Saw, a zuk inhmu thei ta saw. Hmar Veng lutna tieng tak chun, kawtsuo tieng tak chun a. Hmar Venga hin in 18 vel ni dingin an ti a. In 18 vel chu ni awm an nih. Hmarveng khawlaili lai kan um a, tuhin aieng lo em a. Hi school chawl lai ni awm a ni, chuleiin naupang khawm an um a. Hun tak chun hoi e. Thawveng khawp el. Hmarveng a hin kohran pakhat chi um a, chu chu ICI kohran a nia. ICI biekin kan zuk en ding a tun. Hi hi Hmarveng ICI biekin chu ni. Ṭha khawp el, ring nekin tlangram a ni a chu. Khawm ta lai. Lan khawm naw maw. Cameraman nu khawm hi ICI thaw a ni a, na chu lan khawm naw. Ama hi Bangalore a um hlak leiin, vawisun hi voi khat hung na ni. Yes. Yes, si. Ṭha e. ICI hai hi ngai an um e. Maw. Tuhin Hmarveng, Khawthar Veng buk zuk fang nawk kan tih. Follow me. An hoi le, simkelek, simkelek kung a nia. A ra khawm a um a nih. A ra hlo ding. Mi hal pal an ti a. Hal ding maw. Ka hriet. Hoi le, lo da le ti. Hi maw, khat lo ti. A thu. Ka du chung na. Simkelek khawm hi a ṭha hle a nih. Income source pakhat ve an hmang a nia. Nal, a nal nei nei khawp el. A lum khawp el maw. Lum hle a nih. Sawl um ta hle. Tuta kan umna hi Hmarveng Ramthar Colony field lai tak a ni lai hi. Tutak hin sun chang lai tak a na, hu neituhai hi lo sin thaw a, fak zawng an tam lem a ni leiin an hunahai an fe ring um a, ṭhen chu Diphu tieng kha lei khan mihriem hi hmu ding an tam bek naw nih. Tuhin ka puhai in tieng feng kan ta, birthday arsa sung kan ta, fang kan ta, kan fak zo le Diphu tieng kan inlawi nawk ding a nih. Tuta kan fe zingna hi Kawtsu tieng chu an ta, Hmarveng Kawtsu. Saw lai saw lam bazar fena tieng lam. Kawtsu taka hin an in an nei a nih. Qualified to be housewife. Happy birthday barbecue. Special treatment. An mi pek. Kuzal ta e, nuya. Happy birthday, dear Jonathan. Happy birthday to you. Shillong-a inthokin darkar 4 le ti vel ei tlan hnungin tuhin Jatinga lai ka lei hadam a. Chawmkhat zoa Haflong hei pan ka ti in ding. Kong tlung lo. Hmarveng ta, two, three. Tuhin.